Loite ho, tunia thusim ihin sei diu hi thilha lanna, bus thusim ahi. Hijeh chun achaina gei ana ngai din ikitem uve. Tun thusim chu ga pan pai tau hite. Vompu kitipa hi office kai ahin, nilhah ahi phat in agei sang mama tan. Hiche nilhah chun go jong ajun, kol jong aphe jap jap jengin, kol phet toh ahile in lang kile dingin bus stop lang chu ahin del tan ahi. Akino dan chu bus kilap lel khante tin ahung lhai tho tan, ana na in bus khat alhai jang lai chun akaldoh in, chomkhat set bus sunga chun adingin, bus sunga chun koimacha ana um pon. Vompu gel a chu gojuh jeh a hi miho ana kiche masat gam u hitante atin, chomkhat jouvin ningchonga window pang khat na chun aga tou tan ahi. Hiche nia na atoh chu alel val hintin, kol phet toh, gojuh toh ahile, hijeh chun chomkhat a imu tan. Ahung khah le bus sung chu mi ana dimset jengin, alung adong lheh tan. Iti tu le le a chu bus ong thet jeng a ham kati le, tua hoiya kona mi hijat pi hi hung vahlut u ahitadem, tin agelin, alungdong lheh in ahi. Hinlah, alel toh ahile bus stop mun khat touva kona hung kaldoh hinte tin agel douvin, thupin jong ana la pon ahi. Hijeh chun avelin amit asingin a imu kit tan ahi. Hitia chu avela ahung khah kit phat chun avet le bus sunga chun mi ana um kit tapon. Ipi, itia ham, tua chu mi bus sunga dimset na ham kati le tin, alung chu ahimo thimin, bus stop lah akipha kha pon, ahile mi chujat chu hoilang geiya ahi tadiuvem? Lamkah chun la akinga kha pon, hoilang geiya ahi tadiuvem? Hitia chu lunggim tah a aum pet hin, bus sunga chun biri nam ahin ja tan, biri khu kitung chu ahin mudoh tan. Hitichun jet lang akihija avet le, tehse khat in biri ana chep chu ahin mudoh tan. Amit ha dan chu avet le, kichat um tah in amun. Muthim lah chu avet hile akilomin, tua chu mi bus sunga dimset na ham kati le, hoilang gei gam u hitam tin tehsepu chu adong tan. Tehsepu chun, o tham deh duh khun, kum 30 lang ahitai, jan seh le hiche bus a hi katou ji ahi. Jan khang nungin hiche bus a hin koimacha atou ngam ji pouve. Vompu chun nui pumin, hitia chu iti ngampel a nasei jeng thei ham? Gojuh toh nalel val jeh a nasei hi bouvinte tin imacha geltoh det det lou chun ana donbut in ahi. Jou kasei nahi sah ham, kum khat masang chun hiche bus le hiche bus stop ma kona hin bus a kana touvin, hiche nia kathilto chu tuni chanin kahaimil thei poi. Tehsepu thusei dan chu thusim lui khat tou aseidoh got hile akilomin, abiri chep chu mun dang khat na akoijin, Vompu lang chu ahin ngan, ahin sei pan tan ahi. Hiche jana chu tuni bang hin go ajun, bus jong a-ong thet in, kei tailou chu midang ana um pon ahi. Kei jong chu window pang khat in katouvin, mi khat in eivet dan in kahen, chuphat in kakiheijin kaven ahile, mi khat kakoma touna khat chun ana touvin ahi. Amaiso chu alamdanna khat aumin, amit ha chu ivet le atahsa chunga chu hinna umlou hile akilomin, ama chun thipbeh in eive ve jengin ahi. Ima kasei got vang chun itiham kaseidoh thei pon. Photlot louvin akhut chun eihin koh in aphun melmul in, hiche bus a hi natou lou ding dol ahi, tin ama chu amang del jeng tan ahi. Hiche phat chun Vompu chun, hepa, nathusim sei chu thusim lui hile akilom e, atin message su thim khun aseijin, namanga namu khat tou hinte, abang kom le imanga imu ho jong kho atah bang bangin akigel ji e, atipeh in. Tehsepu chun, chapa, kamang nahi sah nalai ham? Hiche jana kon chun jan seh le imu thei louva kaum lo ahi. Hichepa thusei chu tuni chanin kakol a aging jingin ahi. Hiche jana chu bus jong kinga lou ahivanga ama chu mangdel jeng ahi. Miho sei abah le hiche bus a hi Jan khanga hi hitobang chu soh ji ahi, thilha lang ji ahi. Hinlah vompu chun tehsepu thusei chu ijin ana sepeh pon, ajeh chu gojuh jeh a alungboi toh ahile, hiche ho hi manlou thu ahi bouve. Tehse ho hin manlou lou pou thusim sei ji un, atin, hinlah tehsepu thusei chun alung asuboi lheh in, vompu chu ama le ama akilhemin, in kilhun teng ima jouse phatante tin akigel in ahi. Tehsepu thusei jeh chun vompu jong chu alunggim thim tan ahi. Alelval jeh chun a imut ahung soh kit tan. Hiti chun bus sunga chun a imu kit tan. Minute 5 jouvin ahung khang kit tan. Mu athim jeh chun athip jen jun jengin ave lelen ahile, ahung tija tan, tehsepu chu atouna muna ana um tapon. Tua chu um ham kati le hoilang gei ahitam? Biri khu le ama hoilang gei ahitam? Hiche bus sunga hi thil dihlou khat um ahi ti chu ahin hedoh tan. Hiche phat chun avetna ahile, amasanga chun mi khat tou chu ahin mudoh tan. Newspaper asimin, jan nidan khat lah a bus sunga newspaper sim amu chu alung adong tan. Amai chu newspaper chun aselin ahi. Lunglut tah a sim hile akilomin, vompu chu ahai akinon jeng tan. Tija sasan vompu chun, "Nang koi nahi ham?" tin aga dongin, "Hibang jan khang laiya newspaper nasim ham?" Hiche mipa chun imacha donbutna apepon. Vompu chun pamlang aga vetgot ji le, gojuh jeh le kolphet jeh chun ave thei ji pon. Vompu jong adingdoh in khatpa kom chun tija sasan aga chen. Newspaper simpan jong amai chu ol ol in ahin dosah tan ahile, vompun jong amai sut chu amu tan, aluchang chu akivoh kehna aumin, koiham khat in lungsetna behela atha got hile akilouvin, amitha chu avet kit le atahsa chunga chun hinna umlou hile akilou kit in, vompu chu atija mama tan. Vompu chu apeng jeng tan ahile, hibang jan thip jeng lah chun vompu peng git bou chu akija tan ahi. Hiche phat chun gangchel in atouna adelin amit jong ahah ngam tapon. Hiche pettah chun khut vot dehduh khat hin anung langa konin alengkou chu ahin khoi tan. Hiche phat chun aman jong tija pumpumin amit ahah in ahile, hiche mipa mama chu ana hin, hinlah aluchanga kisuhkhahna maha imacha ana um kit tapon. Ama chu ana meseu kit in, "Ipi da nachuti kichat ham?" tin ahin dongin, "Naphat hinam, tui nadon nom em?" tin ahin dongin, "Ajo jep ma namaija thisan nat ho chu ipi ti dan ham?" tin kicha pumpumin adongin, "Ole, kangol khat tou jong hitam," tin aseitan. Nui pumin, "Nakichat hi chule na, hiche bus a hin jan tengle thil datmo um um soh ji mong ahi," atipeh in, abang chu akimu thei jin, abang chu amang del kit ji un. "Ima namu ho chu haimil tan. Hiche mun a hin um sot hih in, ahiloule," tin aban asei be pon. Khut kithing pumpumin tui bottle chu akila in, chule kotbul lang chun achen, tui chun amai aphet tan. Tui chu aga donin, chujouvin rumal a chun amai akitheh in, chujouvin atouna mun akijot kit tan ahi. Atouna a aletou kit vang chun alungsung chu aphudoh doh jeng tan ahi. Hiche mipa chu atouna a ana um kit tapon. Kotkhah langa kon chun, "Hiche kom muna ka um e," tin aw pi thim thel thul khun ahin seiyin, bus jong chu ahat cheh cheh jeng tan. Hiche bus lhai jang lai chun hiche mipa chu achom lha tan ahi. Ipi ham khat na kitat kha git ajan, chule hapen a apen git ajan ahi. Vompu chu akithing thing jeng tan ahi. Vompun jong, "Tua hi jamdoh phat ahi," tin kotkhah lang chu adel in ahile, hiche pet chun bus stop khat ahung lhun toh akitoh chet in, ama jong akum lha pai ngal in, hiti chun gochin dehduh pum chun bus stop a chun ading in ahi. Bus chu ol ol in ache kit tan ahi. Hiche phatna bou chu bus hina dih chet chu amudoh ahi. Bus chu avetna ahile ase deh duh jengin, bus chu accident to a abang jengin ahi. Bus sunga chun mi tamtah atou u chu amu kit tan, hinlah ahinga khatcha ana umlou u ahi. Bus sunga chu aga vetna ahile, tehsepu le newspaper simpa jong atou chu amu kit tan. Vompu chu hai jong ahai ngam tapon ahi. Amaho chu ache mang tokah un adinmun chun ading ding jeng tan ahi. Loite ho, tunia thusim isei thei u chu hichan chu hihen lang, aban teng thusim thah khat toh kimuto kit tau hite. Ana damsel cheh tauvin nabonchauvin.